saya mau mencoba Citato Indomie goreng. Nah, baunya seperti Indomie. Baunya kayak pedes-pedes di hidung. Terus coba saya mau mencoba ya. Enak. Kalian bisa beli di Indomaret, sudah ada, di Alfamidi sudah ada, di Alfamart sudah ada. Dan kemasannya tulisannya kayak gini ya, Citato Indomie goreng. Citatonya itu tulisannya kuning, Indominya merah. Logonya ada merah, kuning sama hijau. Terus gambarnya biru, rasa warna putih, mie goreng. Nah, kan sudah tahu ya. Sekian video saya hari ini ya. Dadah. Saya akan upload videonya di kalian subscribe atau berlangganan ya. Dadah.